Hmm. Hmm. Uh, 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 babon mas bro, babon lagi mas bro, tuh nyangkut mas bro. Babon lagi mas bro. Wih, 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 wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mas bro, hari ini kita mancing lagi ya, mancing di di bawah pohon sawit. Siapa tahu ada predatornya di sini ya. Untuk umpannya seperti biasa mas bro, saya pakai jangkrik dan mata kailnya saya pakai yang ukuran 10 mas bro, ukuran 10, dan ini pelampungnya. Jos, kita coba, mudah-mudahan ada hasil di sini mas bro ya. Kalau enggak ada ya kita pindah aja, pindah di ngikutin alur ini ke atas sana. Oke, kita lanjut. Wih, ternyata ada isinya mas bro. Isinya papuyuh tuh, ukurannya udah mantep, jadi kita bawa pulang aja. Jos, kita lanjut. Oke mas bro, mungkin ikannya cuman satu itu tadi ya, dan ada 2 kali kita mocel sini, jadi kita pindah aja, kita pindah. Oke mas bro, setelah saya berjalan sekitar 50 meter, 50 meter lebih, saya menemukan ini parit kecil ya, mudah-mudahan ada ikannya lah. Lanjut. Oh iya mas bro. Wow, kenapa itu mas bro? Tuh, sampai deg-degan saya mas bro. Nyangkut mas bro. Deg-degan saya mas bro. Kenapa itu? Suaranya sampai melengkung mas bro.
Waduh, nyangkut ini. Gila mas bro, deg-degan saya. Waduh, tapi nyangkut mas bro. Wow, baru nyemplung padahal mas bro. Tapi saya nyangkut ini kayaknya udah nggak ada ikannya mas bro. Masih ada mas bro, masih ada mas bro, masih ada mas bro. Mantap mas bro, masih ada. Kita cemplungin aja ya, kita cemplungin. Masih ada kayaknya. Dalam mas bro. Dalam mas bro. Habis mas bro. Mantap. Mantap mas bro. Babon mas bro. Tuh. Wow. Babon mas bro. Kenanya tipis banget. Tuh. Tuh di ujungnya. Tuh. Babon mas bro. Ternyata airnya dalam mas bro. Gini. Saya kira tadi cetek. Tuh. Mantap. Sampai nyemplung kita. Oke, kita lanjut ya. Kita bakalan nunggu beberapa saat supaya ikannya pada ngumpul lagi. Nanti kita mancing lagi. Jos. Lanjut. Wuyuh. Dapat tambahan kita mas bro. Dapat tambahan top.
dapat tambahan betok. Jos, kita lanjut. Babon mas bro, babon lagi mas bro. Nyangkut mas bro. Babon lagi mas bro. Wih, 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 wih. Wih. Wow. Monster kihung mas bro, mantap sekali. Monster kihung, bujuk atau bujuk biasanya. Ada yang bilang bujuk, ada yang bilang kihung. Mantap mas bro, ukurannya sama kayak yang tadi mas bro. Widih, ternyata part kecil ini banyak ikannya mas bro ya. Nih, tuh, jos, kita lanjut. Waduh. Lepas mas bro. Lepas lagi mas bro. Oke mas bro, mungkin mancing kita kali ini cukup sekian dulu ya. Karena di rumah masih ada kerjaan yang harus dikerjakan. Ternyata spot part kecil ini kejam banget ya mas bro. Joran saya udah hampir patah di sini. 3 kali disamber yang babon, tapi kita cuman dikasih 2, yang 1 lepas. Nih, ternyata kihungnya lebih besar dari gabusnya mas bro. Ukurannya ini kihungnya, ini gabusnya. Ini dapat kita. Ternyata lebih besar kihungnya. Mungkin lain kali kita bakalan ke sini, dan kalau ada waktu kita bakalan coba tes pasang tajur ya teman-teman. Kayaknya spot ini bagus juga kalau dipasang tajur, tapi mungkin lain kali kita bakalan coba pasang tajur di sini. Oke, mungkin sekian dulu ya. Kita lanjut lain kali lagi. Just